Jadi sayo nok cakak sikik, tapi sayo beraso sayo nok wi isi jugok caro-caro sayo. Hok sayo paling tarik sekali slogan. Slogan ni kalu ibu bapok panda perati tu deh, lebih tarik pado mano-mano. Siroh cemerlang, umak gemilang. Kalu sejaroh Nabi ni pakak buleh pahe, buleh reti, buleh buak, umak kito yo cemerlang selalu, gemilang selalu, hebak selalu, maju selalu doh. Pah tu pemudo berperanan, masyarakat aman. Yo nenon doh. Kalu pemudo berperanan, kalu pemudo ado บทบาท, kalu pemudo syabab ado dor dio, masyarakat ame, yo keno ame cerak doh. Dunio mano dio duk lekak di pemudo, terletok pado pemudo. Sayo tamboh sikik lagi, hidup berdikari membino jati diri. Kito keno hidup berdikari, hidup yo buleh buak, serbo buleh buak. Sebagaimano pengerusi kato tadi tu, kito bui khairat sebanyok mungkin untuk anok yatim sebanyok mungkin, kito berjayo hidup dunio dan akhirat. Dan sayo nok oyak lagi, sehubung denge Maulidun Nabi ataupun Maulidur Rasul, jelah bagi kito. Apabilo kito takdok Maulidun Nabi ataupun Maulidur Rasul, sejaroh kelahire Nabi Muhammad tu seoloh-oloh nok ko hapuh sokmo doh. Ko terhapuh, ko hile, ko lenyak, ko takdok, ko gapo. Jadi arti keno atah penakok. Penakok ore barat, ore Yahudi, ore gapo, yo nok peraco kito. Sehinggo kito tok napok gambare Nabi Muhammad. Tok tahu sejaroh Nabi Muhammad. Tok kena sejaroh Nabi Muhammad, keno atah penakok dio nok-nok. Male ning ni male paling bertuoh. Sayo raso kito sudoh bertuoh, kito berjayonyo dapak buak Maulidun Nabi. Sejaroh kelahire Nabi Muhammad ni cukup-cukup lamo. Keno tahu jugok Nabi Muhammad tu sapo. Cukup-cukup lamo. 1400 tahun lebih ni lamo. Buke dio sikik nah. 1400 tahun ni buke dio sikik. Tapi sebab gapo ore umak manusio masih ingak? Umak manusio masih duk bercaro. Umak manusio masih cinto kepado Nabi Muhammad. Sebab gapo, hok ni bendo keno tahu. Berselawak tok berhenti-berhenti, memuji dan memuja Nabi Muhammad tok pernoh henti-henti. Sebab gapo, hok ni bendo keno tahu. Makin kito kaji, makin kito mikir, makin kito koreksi, kito korek, makin kito teraso kato Nabi Muhammad ni takdok ore nok banding denge Nabi Muhammad. Sebab tu hadis kudusi dio kato, "Laulaka, laulaka ma khalaqtul aflak." Andai tidok kerano engkau ya Muhammad, Tuhe tok wak langik, bumi, bule, bite, cakrawalo dio tok wak. Ning nok royak kato kebesare Nabi Muhammad. Kalu tidok kerano Nabi Muhammad, Tuhe tok wak langik bumi. Kalu kerano Nabi Ade, nabi lain tu buke เป้าหมาย hok Tuhe doh. เป้าหมาย hok Tuhe yo nok kepado Nabi Muhammad hok terakhir. Kalu kito misal kato tok guru hok duk mari doh, kelik doh Mekoh tu, kito takdok nok, nok hok baru kelik ni, duk tunggu-tunggu hok baru kelik ni. Tu misal, misal mudoh-mudoh. Sebab tu sayo cukup-cukup bergembiro apabilo ado Maulidun Nabi denge secaro besar-besare lagu ning ini, sayo raso satu kejayae. Lo ning buleh jadi sapa maso ore panggil sahwah Islamiyah, kebangkitan Islam semula, ataupun Islamic Resurgence, era kebangkitan Islam sudoh mari semula. Nok tahu sejaroh Nabi secaro dale, secaro terperinci, secaro kato nok wak lagu mano nok mengembalikan Islam semula. Ha, ni bendo-bendo penting-penting. Hadis kursi kata, "Laulaka, laulaka ma khalaqtul aflak." Kalau tidak kerana engkau ya Muhammad, aku tak wak langit, bumi, bule, bite, aku tak wak. Aku wak berdasar pada Nabi Muhammad. Nok oyak kata ยิ่งใหญ่. Besar. Ekstra Nabi Muhammad. Tingginya nilai Nabi Muhammad. Satu. Yang kedua pula, syair orang Arab, sama ada jahiliah ataupun tidak jahiliah, banyak memuji Nabi Muhammad. Nabi Muhammad ni Muhammadun kal bashar. Muhammad itu adalah manusia. Muhammadun bashar, la kal bashar, balil yaqut bainal hajar. Nabi Muhammad ni manusia sungguh, tapi bukan manusia biasa. Ni penting, penting. Malam ni nak royak apa penting-penting. Saya nak cakap tak lebih pada 40 minit, 20 minit kok tu ya. Nabi Muhammad ni manusia biasa, tapi bukan sebarangan manusia. Dia orang seperti kita juga, tapi bukan sebagaimana kita-kita. Balil yaqut bainal hajar, seolah-olahnya ite permata dengan batu bukit. Nabi Muhammad ni ite permata, zamrud ka, delima ka, ikutlah. Arti dia permata Nabi Muhammad. Lepas tu, bukan sebarangan batu bata hok duk ko tepi-tepi batah hok selori sekuk tu dak. Ni nak royak atas kebesaran Nabi Muhammad. Hari ni kalau kita tak menghidupkan tentang sejarah Nabi Muhammad, kita gelak dalam hidup kita. Perjuangan kita pun tak naik, hidup kita pun tak maju, bahkan dihina dan dihina lagi kita. Tiga. Deh. Yang keempat nak royak kata, "Innaka la'ala khuluqin azim." Nabi Muhammad ni semulia-mulia manusia. Tinggi nilai mulia manusia ni tinggi sungguh. Sebab tu dia jadi แบบอย่าง, jadi contoh ataupun model kepada seluruh manusia ataupun suri tauladan sepanjang hidup, sepanjang masa. Ha, ni nak royak kata kebesaran Nabi Muhammad. Dan bersabit dengan Maulidun Nabi pun telah ribu-ribu tahun mari dah. Lahir Nabi Muhammad 1400 lebih dah. Dan timbulnya sejarah Maulidun Nabi pun ribu-ribu tahun dah mari sapa lo ni. Tujuan Maulidun Nabi kita tahu ke dak? Setahu kitanya nak tane semangat kepada umat Islam, nak menyalanya semangat umat Islam, nak bakar semangat umat Islam, wi timbul perasaan untuk nak mengikuti perjuangan Nabi Muhammad. Sebab manusia yang tak leh nak banding dengan Nabi Muhammad, dengan ni kita kena menteladani. Ada satu buku daripada orang Barat, Al-Khaliduna fil Mi'ah wa A'zamuhum Muhammad Rasulullah. Orang besar dalam dunia ni banyak, banyak orang besar dalam dunia. Tetapi orang yang paling besar, yang terbesar lagi, terhebat lagi, iaitu Nabi Muhammad. Ha, ni benda-benda hok kita kena fikir kata, besarnya Nabi Muhammad, tak ada orang serupa dengan Nabi Muhammad. Quran hadis kita dah baca. Saya nak wi ตัวอย่าง so lagi, semoga kita sedar dengan automatik kata, hari ni orang Barat duk ติดตาม sejarah Nabi Muhammad. Sehingga setengah-setengah manusia dia kata hidup dunia ni tak jaya kalau tak ambil tauladan kepada Nabi Muhammad. Wari saya nak baca nah orang Barat. Sapa dia yang mengata-kata manusia tak bahagia hidup selama mana tak turut jejak langkah Nabi Muhammad? Nama dia sapa dia? Thomas Merton, orang Barat. Boleh kita wak perhati sikit ya. Saya pun nak kecek tak banyak. Kalau malam-malam lain saya boleh kecek banyak. Tapi malam ni saya tak boleh kecek banyak. Saya tengok dah program tu cukup-cukup ketat. Thomas Merton ni ore barat, ore Amerika. Dio saloh seore saintifik ataupun ahli teknologi ataupun ahli nuklear yang mengatakan Nabi Muhammad ni ore yang cukup lekap. Sehinggo dio sanggup kato, dunio ni takke selamat selamo mano kito masih duk berpege denge perature dan sistem. Kato dio, sayo ni buke sedak, takdok sedak gapo. Ibarat kato kalu nok ngaja keno baco Qure, Qure tak sedak pun tak apo. Keno baco hadih, hadih tak sedak pun tak apo, kerano nok baco. Ore barat yo wak contoh, kato kito ni lagu mano, lagu mano, keno lagu ni. Thomas Merton dio kato lagu mano? Dio kato, "You cannot save the world merely with a system." Saloh satu yo baruso yo baru tu. Yang keduo, "You cannot have peace without charity." Duo. Yang ketigo, "You cannot have social orders without mystic and prophet." Tigo perkaro ni arti dio gapo dek akak? Sayo nok cubo bowok sikit-sikit yo male ni, takdok nok cakap banyok kali. Nok wi pakak perhati yo. Dio kato, engkau tidak dapat menyelamatkan dunia ini hanya dengan sistem. Nok ambik sistem semato-mato sistem denge takdok tuayang, takdok contoh daripado Nabi, tak jadi jugo. Hari ni sebab tu kito keno kembali ke paka jale sebagaimano Ime Malik kato. Ime Malik royak kato, "La yasluhu akhiru hadzihil ummah illa bima saluha bihi awwaluha." Tak molek doh akhir-akhir zame ni kecuali keno kelik ke umbi semula. Kalu nok kogi, kogi, kogi tak leh. Keno kelik ke umbi semula. Umbi semula ni arti keno kembali kepado Qure, keno kembali kepado hadis. Satu. Yang keduo, kamu tidak akan memperolehi kedamaian dan keamanan selama mana tidak sanggup beribadat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kalu kito tak kembali kepado ibadat kepado Allah Subhanahu Wa Taala dan amal soleh, selamo tu jugo kito tak berjayo nok cari keamanan dan kedamaian hidup. Sebab Nabi yo aja habih doh. Nabi aja habih. Yang ketigo, Thomas ni kato, kito tak dapat memeretoh masyarakat dale dunio ni selamo tak turut mengaja ajare daripado Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni nok royak kato, ore barat ยอมรับ, iktiraf, recognition ataupun mengakui bahawa dunio ni takke ame selamo mano tak kembali kepado ajare Nabi Muhammad. Di antaro. Dan nasaboh tengok slogan tu, wa kana sallallahu alaihi wasallam syadidal haya'i wat tawadhu'. Tengok. Slogan ni setagi, sebentar lagi demo nok baco setagi. Perhati denga molek. Hok lo ni sayo nok cubo terjemoh huduh-huduh dulu. Wa kana sallallahu alaihi wasallam syadidal haya'i wat tawadhu'. Ni saloh satu Berzanji duk royak tu buke ธรรมดา. Cumo kito sining tu dio wak ธรรมดา kerano dio tok reti. Kalu reti isi Zanji ni, satu royak kelahire Nabi Muhammad, yang keduo sejarah hidup Nabi Muhammad, yang ketigo sejarah perjuangan Nabi Muhammad, tigo caro hidup Nabi Muhammad. Sejarah kelahiran, sejarah hidup dan sejarah perjuangan Nabi Muhammad. Hok ning bendo isi dale Berzanji kito. Kalu gitu, sapa sekare kito nok tengok kato kejayae Nabi Muhammad mari mano. Kejayae Nabi Muhammad, sifat Nabi Muhammad hok mulo-mulo sekali yo malu. Sifat pemalu lah yang ado pado Nabi Muhammad, buleh Nabi Muhammad jadi baik. Ore kito loning kalu tak mencontohi Nabi Muhammad, terutamo di segi malu, kito tak jayo hidup kito dan tak selamat hidup kito. Mari loning pulok, zame loning bena-bena ni, ore kito tak dok malu, habih malu. Sebab tak dok malu ni, ore kito rusok banyok. Mulo-mulo sekali kito nok royak kato, sapo dio yang tak malu? Ore yang tak malu hari ni mulo-mulo sekali kito tengok ibu bapok dulu mulo-mulo. Ibu bapok ni, maah tak leh murih ni, mai tak ci murih male ni. Kalu ci murih tak jadi. Mulo-mulo kalu kito tengok mari ibu bapok dulu hok tak malu. Dano dalil kato tak malu di mano? Loning sayo pun duk di majlis Taning, Ustaz Mak duk majlis Jala. Loning ore Isle kito, sikik yo ore Isle kito. Oh, bercera banyok. Nyo bercera, nyo bercera sungguh. Pah pado bercera tu rojok. Pah pado rojok tu bercera pulok. Pah bercera rojok, cukup duo tigo kali Cino buto. Buke Cino buto, Menayu buto. Hok tu Cino dok nok murih loning. Cino kato ore Menayu ni kato dio Cino buto. Dio tak dok buto, ore mung buto. Sebab tu loning Cino dok tengoh-tengoh dok nok murih puok kito. Cino mato sepik. Dio make denga pengepik. Lamo-lamo yo ke hipik. Ore Melayu lepah ke bukik. Beringak sikik deh. Beringak, beringak. Ha, ni Cino murih, ni Cino murih. Deh. Berakhir bercera tak berakhir bercera deh. Dio gi laki bini tu nok bercera. Bo gi sapa ke majlis, majlis kato tak leh bercera, dale Isle tak leh bercera. Bercera Tuhe maroh, Nabi pun maroh. Gining lah, soh bercera lagi. Kito taklik dulu, berjanji dulu, lek tu lek ning kerano tok se wi bercera. Dio pun setujulah tak bercera. Bo berjanji pun siap kelik. Kalu ado kok mano mari, duk pikir kato tak mari doh. Bo duk seminggu mari pulok nok bercera. Taklik mulo-mulo baru ni, seminggu baru ni taklik kato keno. Hok lek jate pulok, lek tino nok lek jate yo nok lagu mano? Yo kato jatuk laki dio ni berakhir sepak. Oh, muai jadi. Pah yang keduo berakhir tapa. Yang ketigo berakhir gocoh. Kito pun tando, ha, semula-semula tak leh gocoh, tak leh sepak, tak leh tapa. Ha, yo kato tak po, dio janji ni tak po. Pah lek tino kok mano tak molek, yo kato berakhir kato huduh, berakhir maki, berakhir kato henying. Ha, kito pun tando, tando, tando tok se bercera. Semula-semula tak leh kato. Kalu kato jatuh. Bo kelik tak sapa seminggu mari pulok, yo kato tak leh doh bo, keno bercera. Geno-geno nok bercera. Geno. Buku po buleh bercera ni, berjanji siap doh. Yo tapa ke dok? Yo gocoh ke dok? Yo sepak ke dok? Geno, nyo siku. Siku teruk lagi ya. Pecoh dahi-dahi. Belok hidung-hidung. Siku. Tanyo lek jate pulok, buku po buleh mu siku? Tanyo. Hok duk berjanji tu keno. Tak leh kato maki, tak leh kato huduh, tak leh kato henying. Kato gapo? Kato beruh. Coh lalu. Yo kiah panda ore Melayu kito ni. Lari digocoh nyo siku. Mujur tak lutuk. Kalu lutuk pakai tai, pakai tai lalu, tai hong. Pah lek ning pulo dio tak maki, dio tak kato gapo, dio tak kato henying, dio kato beruk, teruk jugo. Beruk denga henying hok tu lo. Deh, nok royak kato tak dok malu ore kito lo ni satu. Yang keduo pulo, anok-anok tu, dio mari di ibu burik, Pok burik, anok ritik. Yo panggil like father, like son, like mother, like daughter. Kalu mok burik, anok tubik burik selalu, beritik selalu. Kalu pok burik, anok pun tubik beritik jugo, anok jate, anok tino hok tu lo. Pah lo ni dio jadi beritik habih ikut kapung. Hok jate pun tak malu, hok tino pun tak malu, gi suku-suku sapa tengoh jale, turun mutu bedakak. Belah sungguh. Buke bedakak sajo. Pukul gamba lagi. Buke bedakak sajo, siung pun capur rate. Supo moyek doh napok. Ni natijoh daripado takdok malu ni ปัญหา besar. Pah tu yo gi situ gi sini buke gi sajo tu, duk takdok gi gege. Duk takdok gi hak calalai. Duk takdok gi duk bedakak ngan ike duyung di segoro. Kaba-kaba tubik, kelik mari duk 3 bule peruk besar. Bo peruk besar tu cari tok ime. Tok ime pun takdok aroh nok buak, keno 2005 prok menikoh. Bo molek. Lo ni สมัยใหม่ ยุคใหม่ ni pelek-pelek benar. 6 bule menikoh. Tak pelek lagi. 8 bule menikoh, tak pelek lagi. Hok pelek sekali hari ni menikoh, esok beranok. กรณีพิเศษ. Ni ตัวปัญหา yang ado dalam masyarakat kito hari ni, kito keno pakak beringat. Pah tu menikoh pesen baru ni, dio tak tekah banyok. Hok tino 17, hok jate 18. Samo-samo tak tahu gapo. Gi nok menikoh, gi tanyo, mano tempat menikoh, eh? Yo gi majlis. Mano, bang? Dio kato situ pun buleh, sini pun buleh. Yo masuk. Kawe nok menikoh ni. Kato mari dano. Yo kato mari Golok, yo tak royak dekak, yo mari Golok ni nunjuk tu jauh. Geno tak menikoh rumoh, ha? Payoh nok menikoh. Ibu bapok gilo. Nyete ibu bapok gilo, dio gilo, kato ibu bapok gilo. Kato belah mano ni? Duit-duit belanjo lah no. Belanjo di mano samo-samo mari ni. Juak kok tu. Pah tu hok menikoh-menikoh panda doh. Panda kok mano aja. Dio belako. Ni nyo royak kato takdok malu ni yo buleh buak belako. Kito pun ajarlah, aku nikoh akan dikau, aku kawin akan dikau dengan Khadijah gini, gini, gini. Dio pun jawab, aku nikoh akan dikau, aku kawin akan dikau. Dio turut tok ime semula. Kito menikoh dio, dio menikoh tok ime, bo molek. Ih, kure puk sungguh dale ni. Ni สมัยใหม่ สมัยใหม่ สมัยใหม่. Ni nok royak kato hakikat terjadi hari ni, takdok malu sekaro punoh habih. Ibu bapok tak malu, anok turut tak malu. Dale Isle, sebab gapo menggalokkan menikoh kawin? Nok bini banyok takdok gapo-gapo, tapi wi adil. فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة. Nok bini tak po, nok kawin tak po, sore pun tak po, tigo ore pun tak po, limo ore pun tak po, pak ore pun tak po, syarat gagoh, syarat adil, syarat duit ado. Kalu tak rok, sore pun pade doh. Sabab Tuhe takut-takut jadi gong gapo? Takut jadi gong bedika. Gong bedika dok biaso dengar dok? Gong bedika lagu mano? Gong bedika ni dio tak samo. Dio buke geng, geng, geng dok. Dio jadi gong pulok tamboh. Kito pun golek ore kito ado bini banyok, takdok jadi geng, geng, geng dok, jadi gong pun ado. Ha ni, tiko sore yo tak apolah, gong, gong, gong dok handak hok sore tu lah. Bo buleh hok yang keduo, geng, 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 gong mok mudo. Ni ตัวปัญหา yang duk jadi hari ni, kito pakak ingat. Dan sayo nok kecek tak malu so lagi. Sayo tanyo ore Naro baru ni kato anok, Ayoh ado anok ke dok? Yo tak ado. Rama ke dok? Rama. Mengaji belako deh. Bo tanyo mengaji senyak. Kato hok tuo duk mano, ayoh? Yo tu hok tuo duk bakok. Sayo tanyo tu mengaji rang, tak dok rang, duk legok bakok. Keno ke dio. Hok tuo duk di gok bakok ni, yo kato duk bakok, kamu duk mengaji rang. Keno masuk gok bakok bangkuang. Pas sayo tanyo hok haluh sikik tu lagu mano yo? Oh, duk jala. Duk mano? Duk di gok jala. Oh, nyanyo. Pah tu hok yang ketigo, yo tu duk mano? Oh, tu duk nagho. Pah tu duk ngaji masalah nagho deh, cakaring ni. Yo tu duk jugo gok nagho. Jadi, gok gapo tu? ยาเสพติด. ยาบ้า. ยาบ้า apo gomai lagi. ยาโง่ tak keno bekecek. Jadi, ba ngo, gilo babi lalu, punoh bis. Ni nok royak kato kito tak se cakak banyok lah. Male ni sayo raso teraso benar bagi sayo. Jadi 2, 3, 4, 5 program, maso pun sudoh tidok ado. Sayo mitok maaf banyok-banyok. Insya-Allah, kalu sekironyo ado maso, sayo mari lain kali. Dengan besar harape sayo, tekak ni dulu. Sayo nok perkenalke Maulidun Nabi. Semoga Maulidun Nabi tahun depe tu besar lagi dan kejayae kito lebih-lebih lagi. Insya-Allah Maulidun Nabi tak habih hinggo kiamat. Dengan tu wabillahi taufik. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Begitulah ceramah agama wakil dari Ustaz Ismail Pane. Yo duk bimbe sore ni deh. Pah tu duk mari.